Tat kanmei May 3, 2023 khou rui kahowna Manipur tuang latlu khou kapanty tat kanmei Moreh khou bammei ganv chanei tuang theihmei pumc tei nbeih nuh mak kanmei kaikhunc kathuih khang 15000 hei tiilou kan the. Mi tuang syan bam hei Manipur government rui Tengnoupal DC Krishna Kumar rui zayloumei bang khou Kakching Lamkhai khou naimei SDO Moreh Ijai Hassan rui kaikhunhmei nunc khang sinalou kan tuang e. Manipur latlu khou rui mak kanmei nunc kiu thu Moreh Ward number 7 Turel Wangmo khou rui mak kanmei Chirom Pawazau kana mpouh Chirom Icha Meitei kating kum 35. Heinau Makhong khou rui mak kanmei L Amu Singh kana mpouh Nanau Leisangthem kating kum 30. Mak kanmei EH Thoiba kana mpouh Thokchom Ningthourenbam kating kum 30. Moreh Ward number 4 Prem Nagar Leikai khoumei mak kanmei M Nobin Singh kana aluhpui Mayang Kambam Tombi Devi kating kum 48. Moreh Khunau Leikai Ward number 9 khou rui Memcha Leima Kakhampu Waikhom Nanau kating kum 39. M Bina Devi kana mpouh Moirangthem Ingo kating kum 26. Akhatni Moreh Ward number 7 Turel Wangma Leikai khoumei Thangjam Siam Kakhampui Thangjam Laibi kating kum 46 hei guay hei e. Mak kanmei kaikhunhmei kaguay khang katu swna Meitei Council Moreh rui nthukna kadam la nchamloumei khang ta mak kanmei kaikhunhmei nunc rui thuanckumei ndauh kan e. Kaganv tingsaengna Jiribam District Hospital khou matik chamei CMO, Medical Superintendent, Doctors, staffs akhatni kaganv le chanamei pochei nunc lou khang mathiumei rui saguang kanmei tuang the tiki kariang naimei authority nunc rui chulou mak mak zaeng rui February 3 zingbangc zipchung khou rui kahowna Jiribam District kaguayna total shutdown tatkei puni the twna sa kan e. Mi tuang bandh hei Jiribam District Monitoring Committee rui chamlamei nunc khou tithay pat kan tuang e. Mi tuang bandh le kariang naina National Highway 37 hei economic blockade hei tatkei puni the twna salou kan tuang e. Asei Jiribam District khou total shutdown hei tanna tatkeina bam e. Total shutdown rui kalam swna school, college akhatni office kaguay mak ngam kan the, dukan kaguay ni bak ngam kan the. Bandh tatkeina bammei lungc khou kariang naimei nunc rui chulou mak tuang nai thei bandh hei mbuna tatkeina bam puni de twna sa kan e. Bandh lungc khou si suaimei tuang patmei cham thu mak ge twna sa kan e. Dulanei tingzing khwang 3 zaeng khou Moreh Police Department rui lenglouna Moreh Police Complex khou meeting akhat tatkei kan the. Meeting khou tei Moreh Police Station tuang Officer in Charge MD Salauddin, MD Riazuddin, Additional SP Moreh rui chakhwang swmei bampi swna meeting tatkeilou kan e. Advance meeting tuang nthukmei lam kiu thu Moreh khou chuzaenghmei nai khang Myanmar khou rui Moreh khou guang bammei nunc ta biometric lamei kaganv khou meic kaguay rui machuanglou pudiu khang sa kan e. Cash register swloumei kai nunc, meic bam makmei kai nunc khou pochei how tat kanmei nunc ta nimmei tanduan khou machuanglou pudiu khang tithay kan e. Sipai nunc rui taanc keymei tanduan kaguay khou khamnammei tii mak khang twmei kaguay hei meeting khou dimkeilou kan e. Meeting khou tei CSO, Hill Tribal Council Moreh, Kuki Women Union, Human Right Moreh, Kuki Student Organisation Moreh, Tamil Sangma Moreh, Gorkha Samaj Samiti Moreh, Manipur Muslim Council Moreh akhatni baihbaihmei phuam azuh rui guang kazauhlou kan e. Mbuna meeting khou tei Moreh khou ntaw chuzaenghmei nai khang taanc key bammei tanduan khou meic guay rui machuanglou pudiu khang ni sa kan e. Bishnupur District tuang Deputy Commissioner akhatni Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch tuang President Lourembam Bikram IAS rui zayloumei bang khou Bishnupur District Moirang Assembly Constituency bang khou bammei lungcsi ryanramei chuanchaimei akhatni phuru nana nunc le amei nunc khang Indian Red Cross Society Bishnupur Branch rui blanket akhatni hygiene pot asei nzatlou kan e. Indian Red Cross Society Manipur State tuang Executive Committee members Himem Setojit, Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch tuang Secretary Dr. Hudrom Roman, Publicity and Public Relation Committee Coordinator Dhanachandra Hudrom, life member Hudrom Gitarani Chanu, Ronald akhatni volunteers kaguay rui Moirang Assembly bang khou bammei leikai kaguay khang akhatni Kwakta kabam asek khou tatang lana blanket akhatni pochei kaguay nzat patlou kan e. Ministry of Agriculture akhatni Farmer Welfare bang khou Directorate of Plant Protection, Quarantine akhatni Storage, Government of Manipur tuang swna Central Integrated Pest Management Centre Imphal rui lenglouna Farmers Field School on Rabi Crop 2024 to 2025 tuang training dilanei February 4 khou rui kahowna asei February 5 khou ni Noney District bang khou naimei Lungmei Part 1 khou Nungba Block tuang swna tatkei kan the. Training program khou tei Dr. Adam Kamei, PPO Officer in Charge, Central Integrated Pest Management Centre, Imphal rui NPSS training khou kage naimei lam kaguay meic guay khou dilou kan e. Mbuna NPSS mobile apps hei smartphone khou sinpiumei thiak ni salou kan e. Lungmei Village Authority Chairman Kasaigai Gangmei rui Integrated Pest Management khou rui gaymei kalam asak ni salou kan e. Training kamung khou tei masei ganv 50 dau rui guang kazauhlou kan e. Young Manipuri Council Assam dingthau rap khou rui thauna saengthau dei thaumei duan khou taanv sinthau bammei khou Chief Minister N Biren Singh ta sariumei hei ni kazauh e twna sa kan e. Dulanei Chief Minister sariu kanmei khou tei Manipur akhatni Assam khou lungc bammei ntaimei nunc hei akumhmei tei state kanei khou bammei ntaimei kaguay rui chwncham latchamna lungc puni cho twmei lam khou kaphian kan e. Kamung khou tei Chief Minister rui sa kanmei kiu thu, Assam khou lungc bammei nchamna nunc akhatni chabuan kaguay rui chwnchamna akhatni chakin gay mbu thau khang akhatni nzianmei buna bam khang dim ncham kan e. Young Manipuri Council Assam le kariuna kaganv kaguay khou gaymei luan khou mbu thaumei luan khou taanc ncham khang ni sa kan e. Dulanei tuang kamung khou tei YMCA President Rajesh Mangang, General Secretary Roshan Irom, Assistant General Secretary Nongpok Nganba, Finance Secretary A Changakham, Spokesperson Semboi Judoka akhatni YMCA tuang well wisher Lenin Lairel Lakpa kaniw rui guang kazauhlou kan e. Cham ngalou the.